Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, koj tus tab tom saib thiab tus tsis tau saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los neb nam ib vib thi peb mus teeb qhaj kom thaum koj mus download koj cov app uas koj toob kas tom Play Store los nws pais npas thwm nyob rau tom koj daim memory yom. Pos kab tib peb cov xov tooj no yog hais tias tsis tau mus teeb qhaj qhov kuv yuav qhia tom ntej no no mas, thaum koj mus download cov app uas koj xav tau tom Play Store los na, ces nws yuav pais npas thwm rau tom khaj xwb na. Ces yog leej twg lub xov tooj khuam cam ntawm khaj ntawd tsawg tsawg na, ces koj download ntau ntau lub app los ces yuav ua rau koj lub khuam cam ntawd nws puv sai sai yom. Ces vib thi no ces tom qab thaum koj mus tiv taab tag, ces koj mus download koj cov app tom Play Store los ces nws yuav pais npas thwm rau tom koj daim memory lawm xwb. Ces yog memory no mas peb muaj tsab peev xwm yuav pais yuav kom tau ntau ntau gig los ces nws yuav npas thwm rau tau ntau ntau na yom. Ces yog koj download app tom Play Store los mus rau tom mem ces nws npas thwm tau ntau rau koj na. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav coj peb mus qhia vib thi teeb qhaj no, yog leej twg tseem tsis tau kod tiv tam thiab tsis tau kod like rau kuv daim clip video no, kuj thov kev pab los ntawm nej txhua leej txhua tus pab kod tiv tam kuv thiab pab kod lub tswb rau kuv thiab phwj thaum kuv ua clip tshiab nej thiaj li tau pom yom. Yog li ntawd tsis hais dab tsi ntau kom xiam lub sij hawm kuv coj peb sawv daws mus saib vib thi tiv taab ntawd li. Ua ntej tshaj plaws nej yuav nkag mus ntawm qhov teeb qhaj no na. Nkag ntawm qhov no yom, teeb qhaj no yom, ces nws yuav poob los rau nab no. Tab sis ib qho ntxiv yom, ua ntej thaum nej yuav los mus teeb qhaj li qhov kuv yuav qhia tom ntej no no mas nej yuav tsum muaj wifi na, los yog nej yuav tsum muaj nyiaj data yom, nej thiaj xam maj yuav tiv taab tau na. Ces nej lwaj los rau hauv qhov qab kawg nkaus no yom, nej los nyeem qhov hais tias khuj mws phub xaib no yom, qhov ntawm no na nws muaj tus kheeb maim daj daj ntawm no yom, nej tshawb qhov no yom, nej taum mus rau hauv. Ces thib no nej los taum rau ntawm qhov ntawm ces kaum no na, ntawm qhov daj daj uas tus N daj daj thiab nws muaj peb khij no na yom. Nej los taum rau ntawm qhov no, ces thib no nws yuav tawm nab no los yom, ces nej los taum rau ntawm qhov tom no yom, lub kheeb fas fwm no yom, los yog lub qhov sau tias kas teeb qhaj no yom. Ces thib no nws tawm nab no los na, nws tawm nab no los ces nej lwaj los mus hauv no yom, ces nej los mus taum rau ntawm qhov tias website lab kas download no yom. Mus taum qhov no na, ces thib no nws ho tawm nab no los lawm yom. Thib no nws tawm nab no ces nej lwaj los rau hauv qab no. Qhov no ne kuv twb teeb qhaj tag na, nws sau tias pen SD no yom, los yog nws sau tias npas thwm file thib download xaij pen SD no, tam sim no kuv twb teeb qhaj tag lawm. Yog leej twg tsis tau teeb qhaj no mas nws yuav tawm qhov tias ub pab kos no na, qhov no na, nws qhov xiav xiav no yom. Nws yuav tawm qhov tias ub pab kos no, kuv taum mus qhov no yom. Ne, nws yuav muaj qhov tias ub pab kos no na, yog leej twg tsis tau teeb qhaj ces nws yuav zoo li no yom. Nws yuav zoo no na, nws muaj qhov tias ub pab kos no na. Ces nej tsuas yog pais taum hauv no ces nws tawm qhov ub pab kos thiab pen SD no los rau yus xaiv yom. Ces koj tsum mus taum rau ntawm qhov pen SD no yom. Ces nws yuav tawm li no los na. Li no xwb yom, yooj yooj yim xwb. Nej kuj sawv daws coj mus sib cog kawm thiab sib cog siv seb ho laib li cas yom, raws li kuv siv mas yeej tau phum na thiab yeej laib na. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau koj tus tab tom saib thiab tus tsis tau saib lub sij hawm uas koj tau siv los saib kuv daim clip video no. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua lwm clip na.